Semoga sampai tujuan. Aduh, mekanik handal ini. Mantap. Gimana, Pak Cip? Pak Cip, bagaimana Pak Cip? Salah. Terlalu Saya banyak dapat, minum kopi itu. Ada kopi di bawah. Iya, ambil dulu kopi. Nih kopinya. Es, taruh lagi es. Jelek, anunya itu buat-buatnya. Ganjir kan? Gara-gara itu kayaknya. Orang udah biasa minum lange apa? Bukan kalau tua anu bagus. Terlalu manis jadi Jangan ditaruh anu. mengantuk kita. Itu aja. Es. Nah itu es batunya gua kasih saya sini. Nggak ada air. Ada air. Itu botol ya. Yang gelasnya si Dani itu. Oh, boleh pakai lagu boleh. Mau nyanyi sedikit. Air putih. Hai, tambah oli. Pak Cip kehausan. Mana air putihmu? Oke. Ambil, Bang. Habis tuh kayaknya. Habis air putih, air hitam aja. Air hitam, gadruning berarti ya. Nah. Di sini kan satu. Sudah bisa begini? Ini? Enggak gitu. Wah, sana. Oke. Pasang lah. Melirik aja orang tuanya. Disangkut. Nanti angkat naik.